ceantar se. Agus chum ag mscoil sa Sibhialta. Níor a postca chean alla bille fáil sa ceantar se ag tráise. Na bhí cabhair ag an amsin a bhí sa ag an olscoil sa ceantar se. Agus tá an taideachas táhachtach. Thocra muid cuman forbara chasealaige chu le chélam. Agus leag muid amach plán gan foráiste nuair a bhí a tastal bhain. Gur muid picéad droch ihí ceart agus sinnéonlíthe ar bunaíomh Cearta Sibhialta na Gaeltachta. An fár óbh an seo míle négéad seachtó cahar ná gur tháinig mé an seo míle négéad seachtó agus bhí mé éirí éalú ó tonscail na telefíse agus tonscail na scannaíochta ach de réir a chéile súil misteach sa céir de ráis chun takeíocht a thuirt go Gluaiseacht Cearta Sibhialta na Gaeltachta agus sin an fá a Roma an seo ag dtagann na Gaeilge. Bhí oireachtas na Gael an 1970 ar Rosmuc. Sin éon oireachtas is mó go Spéinim séir, mar sin an áit a chur Gluaiseacht Cearta Sibhialta na Gaeltachta chuir sé radio bradach ar siúil. Agus bhíon radio créile as teachtábharne t-Oireachtas hús an staire a bhí sé. Agus bhí ceann fort an gádaí hí sa staire. Agus bhí síláil an íseal go deo sa teachtábharne sin. Agus is beg na féithe a chluigean na bhla an síláil. Agus bhí ceann fort an gádaí, bhí sé ggóil fuiscín Aindilín go léir, agus bhí saige gorán radio bradach ar siúil hús sa staire ach bhí sé báthúil le Gluaiseacht Cearta Sibhialta na Gaeltachta. Bhí chu taideachtas am leach lia, bhí cabhair as a ceantar a go dtí bleach lia an oireachtas. Ach ní ach an chuideala gohainte i cheantar i riamh an oireachtas. Cuireadh fi oireachtas ar bon. Ar as mucgus gar an rú agus áiteach agus déile ópar céan. Agus an sin a háda go muid beg an ágraithe, bhí gan man dhéaltas ar an oireachtas efficiúil a bheits a ceantar seo. Agus fuail muide. An dara ó an seo sa botín still, nuair haring Gluaiseacht Cearta Sibhialta Gaeltachta agus muintear Connemara an Oireachtas an seo. Ach an céadúir a bhí mé an bhí mé i dtachann ardhuiir míle négéad seachtó cahar tá mé ceappa agus bhí mé leanúint cailín dar benam édaoine Cilán óránní áling agus dúirt siad go gaith mé gúil ag céadaí an Oireachtas agus cuma an agus rinne mé éireach go dása a dhéanamh agus ní rón na cuscéim na stepaní ceart agam agus bhí buint an tanabas agus bhí mar a buint an tanabas agus tháinig fear mór thugam is dúirt sé don't be making a mockery of it. Agus tí ró mé ach buint tanabas. Na bhíon oireachtas á scóir sa botín still. Bhíon bhean seo as cárna Bob Quinn ag Chana Árán. Agus bhíon camera dóir chu sé síos ar an slua agus deiceáil an lead a bhí sí siúil amach leis a chuo húil suasara. Tá siad póstóchan agus bhua inín lo, dhíhí bhíl chéarán, bhua sí coronaí réada. Má bhí leanana tú ar chomártas na oireachtas. Is na ceantar Gaeltachta hagan nuocha cúig faoin géad go na ábhar ar fad, go na hórán ar fad is mar sin. Is sin a hagans an rud a chuiníonn sa oireachtas beo.